Dem baş guhdar û bînerên hêja li ser pêla FM'ê 103.5 hûn li me guhdar dikin. Her wiha biriya weşana zindî ya rûpela me li ser Facebookê Bûyer Erebî li me temaşe dikin xelekek nû ji bernameya we ya wêjeyî û rewşenbîrî Şev Hest li gel min ez Şev Hesen dest pê dike. Vê xelekê mêvanê me helbestvan û çîroknivîs Can Îbrahîm e. Dem baş mamoste. Dem baş ser çava. Tu bi xêr hatî. Xêrdar bî Xwedê sax bî. Gelek spas mamoste can. Belê guhdar û bînerên hêja destpêkê ka em bi hev re li vê rapora ku me di derbarê xebat û kurtejiyana helbestvan Can Îbrahîm amade kiriye em lê guhdar û temaşe bikin û em vedigerin. Helbestvan û nivîskarê Kurd Can Îbrahîm li gundê Şeşê girêdayî bajarê Kobaniyê sala 1969 hatiye dinê û li dibistanên bajarê Reqqayê her sê qonaxên xwendinê bi dawî kirine. Helbestvan Can Îbrahîm bi zimanê Kurdî û Erebî helbest û çîrokê dinivîsîne û gotarên cûr bi cûr li gelek rojname, kovar û malperan weşandiye wek Rojnameya Bûyer Prêsê, Rojnameya Ronahî, Rojnameya Sibe, kovarên Dîwar, Welat, Pênûsa Nû, Nivîskar û malperên wek Welatê Me, Çandname, Vedeng, Nicûm Satîa, El Menar û Navenda Lêkolînên Stratejîk li Ewropayê. Can Îbrahîm yekem helbesta xwe sala 1988 an bi navê Keliha Dimdimê ristiye. Li rex nivîsînê helbestvan Can Îbrahîm çend salan mijûlî xebata ragihandinê bûye û weke bêjer û amadekar di her du êzgehên Qereçdaxê û Sibe de her wiha Di televizyona Stêrk TV de jî kar kiriye. Ew beşdarî mihrîcanên kurdiyên helbest û çîrokê Rojavayê Kurdistanê bûye. Endamê Komîteya Amadekar ya Mihrîcana Helbesta Kurdî li Sûriyê ji sala 2018 ve ta 2024 ê. Ji sala 2019 ve ew endamê Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê ye û ji sala 2021 ê ve Ew endamê Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê Hererekê ye. Du dîwanên helbestvan Can Îbrahîm hatine şewitandin, yek ji wan sala 2008 an ji ber zext û fişarên hêzên ewlekariya Sûriyê li Reqqayê û ya din di encama êrîşa DAIŞ'ê li ser bajarê Kobaniyê sal 2014. Helbestvan Can Îbrahîm ji hin aliyan ve hatiye xelatkirin û bawernameyên rêzgirtinê bi dest xistine, ew jî ev in, Xelata Partiya Ciwanan bo Guherîn û Avakirinê sal 2018, Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem sal 2016, Yekîtiya Rewşenbîr û Hunermendên Serbixwe ya Aştiyê sal 2018. Sê berhemên Îbrahîm yên çapkirî hene, ew jî ev in, Lorîn 2017, Beravên Aso 2019, Koşka Keseran 2022. Niha jî du berhemên wî destnivîs hene, ew jî ev in, Meygeha Can, Wemîda Ruh, helbestvanê me Can Îbrahîm aniha li bajarê Qamişloyê dijî û kar û xebata nivîsînê berdewam dike. Dubare dem baş guhdar û bînerên me dîsa dem baş ji bo te mamoste Can. Em bipirsin destpêka Can Îbrahîm di hezkirin û xwenasîna di vê gastîna kûr û fireh de wêje ji kengî bû û çawa bû? Bi rastî di dema dibistanê de ku em diçûn dibistanê em hîna zarok bûn, bîtir min ji zimanê wêjeyî hez dikir. Ew zimanê wêjeyî ye ku em dibêjin wêje zimanê hest e û hest zimanê can e. Bi rastî ez vê dibêjim. Ji ber vê pir girêdana min bi wêje re çêbû û bîtir ya helbestê. Ew zimanê wêjeyî min xwe tê de didît û min rehetiya xwe tê de didît û min dixwest yanî ez tê de di hundir wî zimanî de ez karibim tiştekî bikim. Demek ji zaroktiyê te hej vê gasîna kûr kir wêje zimanê derbirîn û hestan helbest. Ji biçûkanî tu ji tu ji wêjeyê hez dike? Dem got yanî ji dema zaroktî de min jê hez dikir û belkî di destpêkê de min dixwest ez tiştine jî binivîsînim carna min fedî dikir ez ji keskî re bixwînim carna. Kîjan temenî di mamoste? Temenî 15 salî heta belkî 18 salî di heştê û heştan de Min yekem helbest nivîsand bi rastî ser Kela Dimdimê. Belê. Em êdî car di wir de min dest bi helbestê kir û min dixwest ez wan helbestê xwe bidime hev rojekê ez çap bikim lê mixabin du danhevê min hatine şewitandin yek li Kobanê yek li Reqa ew jî çûn tiştek li cem min nema. Lê pişt re ez hatim êdî Qonaxa çapkirinê min dixwest ez her tiştî îcar çap bikim heta aniha min sê çap kirin. Baş e mamoste em nas bikin hînbûn û nivîsîna bi kurdî û bi elfebeya latînî ji kengî bû û çawa hat? Bi rastî ez sefa niha bûm. Me zimanê frensî di dibistanê dixwend. Min gorî frensî Tîpê kurdî dixwendin. Lê di pişt re hêdî hêdî heta ku min nas kir ji ber ku ew tîpê latînî gelek ziman pê dinivîsînin wek ku frensî bi kurdî jî lê hema di hindir wan tîpa de gelek tîp mabêna frensî û kurdî têne guhertin. Îcar wexta ku min peyv dixwend bi xe Bi frensî X e. Me nêrî X wê wate navê xe dêmegî rast e. Hêdî hêdî ez fêrî tîpa bûm û min dixwest ez yanî bigihêm rastiyeke nivîsandina zimanê kurdî. Ji ber vê pir mereqek mir çêbû. Wexta ku meraq jî çêdibe merov wê pir kûr bidûkeve. Pêrar wekaleke Mesrî ji min pirsî ku zimanê dibistanê zimanê kurdî li Sûriye tune bûn. Hûn çawa fêrî zimanê kurdî bûn? Min got em ji xwe ber fêrî bûn li hundir malê de. Tişt nezatî bûn yanî bi rastî jî. Baş e. Niha te anî ziman ku bandora malbatê li mirov dike ku hînî zimanê xwe bibe. Em nas bikin di wan heyamên destpêkê di mamoste Jan di birêketina li ser vê riyê, riya nivîsîn û derbirînê çi bandor û ya kê bêhtir li we hebû? Bi rastî di hundir malê de zimanê me yî devokî kurmancî bû, ew zirava kurmancî bû. Bîtir kalkê min ixtiyar bû. Min hevaltî pê re dikir. Carna em ez diçûm gund cem wîna. Diçû gundan ya diçû cîkî ez bi xwe re dibirim. Gelek peyvê resen pê re derbas dibûn. Ez bi dû diketim min jê dipirsî ev peyv çi yê. Carekê min bihîst got şûtik, min got şûtik çi? Got şûtik ew simile han ew simbilê hanî dirêj di nav zadan de genim tê tine qilçix û pûşe vala ye. Ji xwe ew şûtika ku dine nava xwe ew jî ji navê simbila hatiye ew simbila hana dirêj ewa bê genim. Fe gelek caran peyvên wek vêna pê re derbas dibûn ez bi dû diketim min dipirsî û min dane hev û belkî ez demeke nêzik de ez ferhengeke erebî kurdî jî van peyvê hana resen ez dinivîsîm li cem xwe ez ê çap bikim. Baş e mamoste. Niha ka em li helbesteke we guhdar bikin, hûn ê çi bixwînin? Her sî berhemên te jî niha li ser masê ne. Koşka Keseran ew dîwana min e berî çend rojekê me çap kir. Çapa duyem bawer im? Çapa yekemîn e. A yekemîn, belê. Hinekî dê dereng çap bû. Mesela çapkirinê hinekî pirsgirêk tê derketin heta berî çend roja ku derket. Helbesta li ser qabê Ger hûnan û helbest nebin Ger hûnan û helbest nebin erê wêje kêm û kulek e Ne li pey hev bin roj û şev Gelo qey ew çi felek e? Bihişnasîn û rewşenî Mîrov bi hêz û wêrek e. Seranserî welatê me eywana hêvî yek e. Ked û kar ger ne ji dil bin. Ked û kar ger ne ji dil bin ma çi encam wê ji ber be, çiqas pênûs rastî ger be, wê her û her bar giran be. Westaneke bi qezenc be, qet ne pûç û ber avêt be. Zanist gewz û arvan be, bo êş û kulan derman be. Ger stran û mozîk nebin. Ger stran û mozîk nebin şahî ji çi peyda dibe? Xwezî çep û rast li hev bin. Daba çew çi nav me rabe. Tu car Leylan nabe rastî. Ne rastî wek Leylan dibe. Çiqas mîrov xwedî sinc be wê hevalê doza xwe be. Her hebî mamoste can. Sax bî. Baş e mamoste em qonaxa nivîsînê li ba we bigirin dest. Bi kîjan cureya nivîsînê we dest pê kir niha berî hinekî te anî ziman ku yekem helbest di 88an bi navê Kela Dumdumê we nivîsandiye bi kîjan şêweyî we dest pê kir gelo helbest yan beşekî dîtir bû? Bi rastî min dest bi helbestê kir. Wek pexşan min dest pê kir. Em karibê kurte helbest tişt ne wilo biçûk bûn. Bîtir tu nikanî kûr di di her beşekî ku te dest pê bikî tu kûr pê de herî ji ber ku ew mexzûnê te yê çandî tune heta ku tu Tu dikaribî bi temamî şîrove bikî lê hema bi xwendina pir tu dikarî hêdî hêdî xwe pêş xînî û bi kûrtir û dirêjtir karibî binivîsînî. Baş e mamoste wan çaxên destpêkê çi berhem û yên kê we dixwend çi kurdî çi erebî? Bi rastî ê min min bîtir pirtûkxana min di malê de hebû. Nêzî 2000 pirtûkê min ew jî hatine şewitandin reqa. Mixabin. Yanî çi roman hebûn min dixwend. Bîtir romanê cîhanî yê kurdî Yanî ez nikam nav bi nav lê hema Hacî Cundî, Erebê Şemo. Di wê demê de eşqeke pirtûka mer çêbû. Gava em em li dibistanê bûn. Ne min got yanî pir caran me ew mesrûfa xwe, ew xerciyê xwe yî heftane me diçû ya mehane me diçû pê pirtûk dikirîn û me dixwendin. Anha belkî ew tişt nemaye li cem xwendekaran û li cem nifşê ciwan bîtir bi malperên Facebook û te dî ev tiştê derketî nuh derketî lê hema îro pir hesantir e ku ku pirtûka gên. Yanî demakê me me astengî dikişand heta me pirtûkek dikirî û danî malê dixwend ana her pirtûk li ser Facebook û li ser medya çikê wê bibînin. Erê yanî bes lê hema ew xwendin nemaye ew rihê xwendinê wek berê nemaye. Belê. Baş e mamoste te hin nav anî ziman bi zimanê kurdî wek erebê şemo bi erebî we ji kêr dixwend? Ê bi xwedê bi wêjevanê ereb gelek in yanî anha bîtir ê min helbestê Mehmûd Derwîş min dixwendin ez bîtir Bandora wî ne li ser me hebû, li ser şêweya wî di helbestê de û nivîsê de û ew zimanê erebî ku pê dinivîsîne bi rastî zimanekî pir têr e. Ew bi xwe ustûrek e yanî ne hindik e Mehmûd Derwîş. Nazik el Melaike min gelek xwendine yanî ne min got nêzî 2000 kitêb me ji xwe re danîn ew çi pirtûkê ku bi dest me dikete me dixwendin berê ne wek roja îro ne. Belê. Baş e mamosta em behsa helbestên destpêkê bikin li ba we ji kîjan cureya nivîsîna helbestê bû ya bi kêş bû yan ya azad bû? Bi rastî destpêkê min dixwest ez wek helbestê klasîk binivîsînim. Hinekî min dît astengî ji min re hebûn. Ji ber ku ew ezmanekî fereh min di wê helbestê de nedît ji ber qalib tê de hene. Ew qalibtiya te diguvişê nahêlê tu bi azadî di asîmanekî fereh de baskê xwe li bakî. Bîtir min reheta xwe di helbesta azad de dît, helbesta nûjen de dît. Ew ya ez karim wê dîmena helbestî bi temamî bigihînme ê li hember xwe. Wexta ku tu dûrî van qeyd û qaliban kevî tu dikarî bi bi temamî tiştê di di mêjiyê xwe de bigihînî ê li hember xwe. Lê hema ku qeyd û qalib hebûn te diguvişê nahêle tu bi azadiyakê ya bi serbestiyakê tu tu tiştê xwe bibêjî. Nivîsandina bi belê nivîsandina bi şêweya em bêjin helbesta bi kêş nêzî çend salan we wê şêweyê nivîsand mamoste ta ku guherîn hat çêbû di şêwazê nivîsînê? Bi rastî di destpêkê de di sê salan min nivîsand tiştine pir sivik bûn jî. Lê hema ez ana carna yek tiştine ji wan têne bîra min ji ber ku min belgeh jî nekiribûn çûn wenda bûn min got di danheve min çûn. Tiştine tên bala min Ez nêrim ana xweş bûn lê hema me çap nekir mixabin çûn yanî. Helbestê stranî pir têne xwestin. Belê. Di civaka me de jî bi rastî yê ku bîtir cihê xwe digirt û yê ku berdewamî ew helbesta stranî bû ji ber ku ji dengbêjan ji kevin de ew helbestana bi dengê xwe dikirin stran wan bîtir cihê xwe girt di civakê de. Belê. Ji xwe bawerim şêwazê bi helbesta helbesta stranî bawerim vê vê dawiyê hûn dinivîsînin mamoste can. Erê di dîwana min e Koşka Kesera de belkî sêçarek hene û ya meygeha can ez ana tê de dixebitim ez eva rojan dest bi çapkirinê bikim di wê de bîtir hene Belê. gelek stran tê de hene. Helbestên te bûnin stran mamoste can. Ez bawer im heta anha helbestê min e zêde nebûne stran lê hema yek ji helbestê min e zarokan bûbû stran mehrecana zarokan pê dest pê kirin pê vekirin. Û yek Medenî Cemîl li Amerîka bi awaz kiribû ser Efrînê, yek Şîlana Kobanî bi awaz kiribû, yek anha Yenal Tahir ew bi awaz dikê wê nêzik derkevê û sê ke di jî hene belkî hîna ew jî va rojan bibine stran. Baş e. Mamoste Can ez vê pirsê bikim taybetmendiya helbest û ristina derbirînan ji nav hemû jûreyên din ji toreyê li ba we çi ye? Em behsa beşê helbestê dikin. Bi xwe helbest stûna wêje ye. Bi rastî ez vê nêrînê lê nêrim. Belê. Yanî tiştê ku ez dikarim di helbestê de binivîsînim belkî ez nikarim di çîroka de û di romana de bîtir cî xwe bigirim. Rastî jî ez çîroka jî nivîsîm lê ez reheta xwe bîtir Di helbestê di helbestê dibînim û ez bîtir dibînim riya helbestê di mabêna min û ê ku werdigirê û ê ku li min guhdar dike ez dikarim nameya xwe bi helbestê bîtir bigihînim. Belkî her yek di beşekî de dikare tiştê xwe bigihîne civakê ê min bîtir di helbestê de ez dikarim nameya xwe bigihînim. Belê. Mamoste Jan ji xwe niha te anî ziman ku li gorî nerîna we taybetmendiya helbestê di nav hemû beşên din ji toreyê ku hûn dibînin ew stûna wêjeyê yê her wiha biriya vê beşî hûn dikarin nameya a ku hûn dixwazin bi serbestî derxînin. Niha eger ez vê pirsê jî bêjim taybetmendiya helbestên Can Îbrahîm çi ne? Bi rastî ev pirs ne ji min tê kirin, ev ji civakê tê kirin. Yê ku helbestê min guhdar dikin û dixwînin ew dikarin bêjin. Ez dikarim bêjim şêweyeke min di helbestê de heye rast e. Yanî dibê her yek ji me dibistanek bê bi şêweya xwe. Ji ber ku helbest di demeke pir pêşketî de ye anha di cîhanê de. Anha em bêjin Wêjeya Ferensî, wêjeya Rûsî gelek pêşketine, wêjeya Farisî ya Kurdî jî anha di xebateke gelkî pêşketî de dibe her helbestvanek dibistanekê ji xwe re ava bike. Ne em em ez bi xwe dibêm şey'en qatîlen lil îbda' el gurûr we teqlîd. Mero dûrî van her tişta kevê wê gelek tiştê xweş bide. Ve em jî demeke bi lez dane. Dibê em her yek bi xwe ji xwe re dibistanekê ava bikin. Di di çîrokê de, di romanê de, di helbestê de her yek bi şêweya xwe karibê dibistanekê ava bike. Belê mamoste can, niha eger ez vê pirsê bêjim, hûn xwe ji kîjan dibistanên nivîsîna helbestê dibînin yan jî gerek e ku her helbestvan yan nivîskar dibistaneke çêke ji xwe re? Ez dibêjim yanî gor ew dibistanê ku ava dibine ne ez xwe gor dibistana Seydayê Tirîj bibînim ya ez xwe gor dibistana Cegerxwîn bibînim. Her yekî di dema xwe de wan dibistanek ava kir, îro dibe ez di dema xwe de ez jî dibistanekê ava bikim. Wexta ku ez gorî Van helbestvanan û van nivîskara binivîsînim min tiştek nekir. Min dibistana wan berdewam kir ya tiştê wan berdewam kir. Dibê ez tiştekî bi taybet bo xwe ez binivîsînim. Baş e dikam helbesteke we guhdar bikin hûn ê çi ji me re bixwînin? Dilopên baranê. Dilopên baranê kerem bike. Dilopên baranê biskên şevê şil dikin. Hêviyên xav li rûbera demê dinimînin. Û her car xewna min bi xêr û xweşî werdigerînin. Zîlên rûkeniya me li ser şaxên dara jiyanê dibişkifînin. Û li nexşeya hêlana can bi dil şadî min digerînin. Dilopên baranê. Rûpelên payîza tozgirtî dadiweşînin. Û kakilê dilên miçiqî bi hêwe diwerdînin. Nameya her dildarên ji hev dûr ketîne. Li dirêjiya rûbera dûrbûnê. Li ser pencera min robar e, xunav e, mij e û keserên pêçandî di dergûşa şevê de dinixumîne. Dilopên baranê. Ferhenga çîrokên dildariya me ne. Şev hestên di kûrahiya gêjangeha xwe de rihilîne. Tevaya nîgaşê min Di tevgerên aloz de diwestînin li pesara şevê û qurçên dansala pîr, dîdargeha cancêwiyên ku bi sirra sibeha re soz danîne. Dilopên baranê min ji rewandiya bi siwarî peya dikin, ji mîrgeha koçeriyê sirgûn dikin, di dilopên barana tenik de li welatekî digerim, di qertbûna demê de li rojnama sibeha sayî, di tewafa dildariyê de li newqa xewneke şemal an jî kenekî zelal Di dilê di rûyê berbangê de xwe dibînim. Her hebî mamoste can. Sax bî. Em hinekî berê axaftinê bidin çîroknivîsînê mamoste can. Gelo kengî we biryara nivîsîna çîrokê da pênûsa xwe? Ew plan çawa hat ava? Belê. Belê mamoste can ez pirsa xwe dubare bikim kengî we biryara nivîsîna çîrokê da pênûsa xwe û ew plan çawa hat avakirin? Bi rastî Gelek çîrok bi mer derbas bûn. Tiştê me bihîstî û tiştê ku bi mer çêbûyî. Lê hema ew biryara ku ez binivîsînim tune bû li ba min. Heta dema ku ew aloziya Sûrî dest pê kir û ew çîrokên ku li Kobanê di şeva xedar de çêbûn bi rastî yanî hişt ez binivîsînim. Bîtir ew çîrokê ku di mehrecana de ez beşdar bûm yê çîrokên wê şeva xedar bû, şeva ku li Kobanî te dî bi sedan hatine kuştin wexta DAIŞ êrîş kir. Çend çîrok ji wan çîrokan min nivîsandin û ez beşdarî mehrecana çîroka jî pê bûm. Û hinek çîrokên din Beşekî din di nav çîrokê min de ew çîrokên me civakî yê gundî. Belê. Bi rastî pir xweşiya ku min di wir de dî ez wan binivîsînim. Min hinek ji wan jî nivîsandin. Belkî demê ji pêr re derfet çêbe ez çap jî bikim. Înşeallah. Baş e mamoste em behsa şêweya çîroka Can Îbrahîm bikin. Ji kîjan şêweyê hûn dinivîsînin? Çi mijarên niha te hin xal anî ziman di derbarê mijarên ku hûn behs dikin? Em nas bikin şêweya nivîsîna çîrokê. Ê bi xwe bi rastî tişt hene tiştek hê yanî îro em di wan bûyeran de jiyan dikin. Belê. Em dixwazin wan çîrokan bidine ê ku li dûr ê ku ev rewş nedîtî. Em dixwazin ew jî vê rewşê bixwînin û zanibin çi bûyer îro li welatê me dibe. Belê. Û ya di dua a ku min dixwest ez ser. Rewşa civakî û ya gundî bîtir ji ber ku Kurd di bîtir di warê gundî de jiyan dikin heta ana jî em çanda xwe ji çanda gunda dibin. Pir çîrok di çanda me gundî de hene dibê em wan Winda dibin ew çîrok. Erê bi rastî ku em nenivîsîn winda dibin darin yanî dibê em wan çîroka anha berê bi devokî piranî nifşekî dida nifşekî. Îxtiyaran ji zaroka re digot heta ew zarok mezin dibû îcar wan jî ji zarok ne di re digot berdewamiyek tê de hebû. Lê hema ku em îro em nenivîsînin Belkî ne wek berê. Berê wek nameyekê, wek emanetekê her kesî bi devokî ew çîrok ezber dikir û dida xeyrî xwe. Lê hîro dibê nivîskar, barê nivîskaran e dibê ew binivîsînin. Kesên ku xwe di halî çîrokê de dibînin hoste dibê ew binivîsînin van çîrokan û ew bidine civakê. Ji ber ku Rojekê em li wan pirtûka vegerin, em li wan çîroka vegerin, li nivîsê wan vegerin. Baş e mamoste niha te anî ziman rola yê nivîskar ku bigihînî derdor. Em bêjin di têgihiştina wate, raman û armanca wê nivîsê ayan wê helbestê çi ji xwîner tê xwestin? Her wiha gelo rola nivîskar di vê yekê wê çi be? Bi xwe rola nivîskar ne min got pênûs emanet e. Dibê her nivîskarek ew pênûsa xwe bi hev re rast bin û karibin wê nameyê bigînin. Di vir de yê xwendevan ew jî dibê gewzek ji nivîskar re. Wexta ku xwendevan hebin û wan Tiştê ku dayî nivîskar dayî û nivîsandî ku bixwînin bîtir wî nivîskarî gewzekî din ê û pêş dixin. Wexta ku kes pirtûkê nexwînê bi rastî nivîskar jî aciz dibe û û ew yanî mecal pêş wî namîne ku ku binivîsîne. Çima? Dibê ez çima ez xwe biesibînim, ez çima ez binivîsînim û kes naxwîne. Baş mamoste. Niha ji bo ku ew ramana te yan jî ew daxwaza te bigihê kesê xwîner, divê şêweya nivîsînê çawa bi li gorî nerîna te? Ji bo derbirîn û diyarkirina wateyê. Bi rastî yanî anha bi erebî dibêjin es-sehl el-mumtena. Belê. Û dibê el-ğumûd el-selis wel-ğumûd el-mueqed. Belkî hinek nivîskar Ğumûd el-mueqed yanî wek tariyekê di nivîsê xwe de çêdikin ew ya jî şaş e. Ji ber ku ê xwendevan û ê ku bixwîne nagê wê nameya ku wî dayî. El-ğumûd el-selis ez bi xwe di vê şêweyê de bîtir dinivîsînim. Ez dixwazim her kes wan tiştê ku ez bidim nas bike. Belkî carna ew bîtirî min jî fikrene didê. Yanî bîtirî fikra min wê wê deh fikran jê derxê ji ji wê çîka min. Fe ez dixwazim siviktir hesanîtir bigê xwîner. Belê. Baş deka em li helbestekê din guhdar bikin. Ji xwe helbestek we bi zimanê erebî jî heye. Yanî tu dibêjî em bi erebî bixwînin? Tu serbest î mamoste. Ew helbesta erebî ez dixwazim çîroka wê helbestê jî bêjim. Bi rastî min tablak di di pêşangeha Tebqa de dî. Tablo gelkî kurahiyek tê de hebû. Min ew tabla min kir helbest. Min nav jî lê kir Wamîd Ruh. Encama bandora te bi tabloyeke te helbestek nivîsand. Di ka min vê helbestê guhdar. Min ew tabla min wergerand kir helbest. Belê. Wamîd Ruh. روح متعبة خلف ابتسامة حرجة مبللة بقطرات مطر ترتدي رائحة التراب روح تعاني خلف ملامح أبلغ تعبيرا بلغة النظرات والصمت العميق أصدق الأبجديات تشع خلوتها حين تجالس ذاتها شريانها حنان عذب هادئ كالفرات والوريد يلملم بقاياه ذكريات معلقة على جسد الأيام وتتكئ على حلم طال انتظاره تعيش فصولا حافية. ترتب حروفها كالقصيد وهي ترتل فيض دفء القلب من غيث جنونها. يتدفق من قصبات أنفاسها لهفة عشق مكسورة الجناحين، والدمع قاموس أحزانها على رفوف الليل، حيرتها كفراشة مبتلة الجناحين ومقيدة بحلم مركون في زوايا مهالكها. ألحان الانكسارات تغزو عروقها، وكم من حسرة تغفو على وسادة نومها وتصحو على تجاعيد الزمن. روح ترتقي بين الرموش خلف روح ترتقي بين الرموش على ضفاف عينيها، ألوان ريشتها على لوحة الزمن المتنكر تختصر العناء بعبارة أنا إنسان. فالأسود دوما قسوة الحياة، والناصع فيها وميض الروح، تهرب من ذاتها لتنسى ما فات، وقد تكون الحياة أجمل في الآت. تترهل الحسرات على جسد حكاياها، تغوص في شعاب الليل، تتوه في تفاصيل ضي الشموع. بقاياها على ظلال شجرة هرمت على أوتار الريح وعلى لحن الفراق، حروف ريشتها قد تكون أجمل الحدائق لغة بين قصائد الشعراء. أما ظلال ليلها يطول على مسافة البعد، والخصلات المتناثرة تشهد على جنون روحها، فالجنون حقيقة المرء وإن أخفاها. Her hebî mamoste can. Sax bî. Gelo hûn rojeva nivîsînê li devera me li Rojava dişopînin mamoste can taybet helbest hûn çawa dinirxînin vê rojevê? Bi rastî di dema dawiyê de Pir pênûsên jîr û jêhatî derketin. Belê. Yanî em dikari bêjin rojane wêjeya kurdî pêş dikeve, rojane helbesta kurdî pêş dikeve. Belê. Ne her helbesta ku tê nivîsandin jî helbest e. Belê. Bi rastî gelek hene jê Ne helbest in. ketî ne, ne helbest in. Belkî hewldanê xwe didin ku binivîsîn lê hema encam ne tiştek e. Lê ez ne li ser wan dibêjim. Belê. Di di her gavê de tiştê baş jî derdikevin û tiştê xerab jî derdikeve, ê nebaş jî derdikeve. Em bi xwe bi ê nebaş de girê nedin, lê hema tiştê baş bi rastî îro nifşekî nuh derdikevine, gelek helbestê xweşik û şîrîn û delal dinivîsînin û bi şêweyeke xweşik, yanî ew rengên ku pê dinivîsînin rengine wêjeyî xweşik in. Ez dixwazim hîna bîtir ez tiştine bixwînim ku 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 ez dilê min rehet bê ku ku hîro wêjevanê kurd tiştekî dibine. Belê mamoste can ji xwe te anî ziman ku pêşketin di vê rewşê de heye lê hemberî vê jî ji xwe hewldan henin derdikevin helbest ne helbest in, ne di asta helbestê de nin û ne baş in. Ew hewldanên ku derdikevin der bi navê helbest û helbestvan çiqasî bandorê dike li kesayetiya wî kesê ku derdikeve pêş bi navê helbestvan, her wiha çiqasî bandorê li wêjeyê bi giştî dike li devera me. Binêre, yanî min gelek caran min gotî, belkî berî demakê min gotarek jî li ser vê nivîsand, ser mehrecanatê wêjeyî. Belê. Û li Ewropa jî hat belavkirin. Ez dibêjim yanî em nebin qeyd û bend li pêş kesê ku dinivîsînin û ti carî em wan neşikînin. Bera her kes gorî xwe binivîsînê. Lê wê her kes gorî embara çanda xwe wê binivîsînê. Ê ku embara çanda wî nedagirtî bê wê ew bi xwe bisekinê. Çima em wî bişkînin? Û ê ku embara wî dagirtî bê û rojane bixwînê wê ew berdewam bikê. Wê ew rojane tiştine xweş bidê. Ez bi hêvî me ku her kes bixwînê. Xwendin xwendin. Belê. Baş e mamoste can yanî mebest ji pirsê. Ne her tim yanî em bêjin bila mero hev neşkîne, bila nirxandineke erînî hebe ne neynî hebe. Di behsa ew kesên ku bi awayekî neynî nirxandinê li wan helbestvanan dikin. Lê li vir ez pirsa ew kesên ku ne helbestvan in, ew kesên ku ne helbestê dinivîsînin û tên derketin weke em bêjin helbestvan. Lê nerîn tê gotin ne helbest in. Mamoste. Ne tenê di mihrejanata de ez tê dibêjim, dibe ku di şevbihêrkan jî de ev yek derbas dibe. Mamoste pir caran yek tiştekî biçûk datîne destpêkê de tu wî bişkînî ew pêş nakeve. Belê. Ku tu bêjî ev nivîsê te ne tiştek in, te ew şikênand. Fe ez dibêjim gerek mero însanan neşikîne. Wexta ku tu mecalê bidî belkî pêş keve û belkî rojekê tişt nexweşî binivîsîne. Ji ber ku destpêka me gişan me ji tiştine biçûk dest pê kir. Lê hema ê ku ne min got ku embara xwe yê çandî tiştek tê tune bê tûrikê xwe yê vala bê ew bi xwe wê bisekine ne hewcî em wî bişkînin. Baş e mamoste can li gorî nerîna te çi astengî û kêmanî henên di rewşa yan jî di tevgera me yî rewşenbîrî li deverê? Tevgera me yî rewşenbîrî di feqîrtiyê re derbas dibe bi rastî. Çima îro piştgiriya çand pir kêm e di civaka me de? Em dibîsin ku yek darê civakeke din wek Ewropa wan deran qedr û qîmetekê dine nivîskar, helbestvan, rewşenbîran. Bîtir ji wan re rê vedikin, bîtir ji wan dest didine wan. Ême li civaka me em hevdi hildiweşînin. Civaka me jî piştgiriya pênûsan nake. Bi rastî ku wexta piştgirî hebe wê pênûsê pir pêşketî li cem me hene ne ku tune ne. Lê hema civaka me civaka kurdî hinekî zekreşî jî tê de heye. Berê jî min gotî yek ku dibe tixtor wê tixtorê din gişa tineyikê ji bo xwe îspat bike. Ev heye ji tiştekî şaş e. Em bi hevdu mezin dibin. Ne em şikênandina hevdu mezin dibin. Belê mamoste niha gerek cudabûn hebe di navbera kesê ku bê nirînekî bêje ji hevalê xwe re, ji nivîskarekî re, ji kesekî di destpêkê xwe de hewldana dike ku bi xwe gerek rexnegêr be, gerek zanibe çawa binirxîne û çi binirxîne. Li hemberî vê jî carna jê di civaka me de di navbera du kevana tê gotin devavêtin. Gerek çiqas çi tê xwestin ku ev yek ji hev cuda bibe, nirxandin û devavêtin. Ez bi xwe dibêjim di vir de yanî me gelek tişt ne şaş me nas kirine. Belê. Em rexne me bi bi zimanê hilweşandinê me nas kirî ew şaş e. Belê. Rexne nirxandin e. Rexne avakirin e. Rexne wek dibêjî şîrovekirin e. Rexne ne hilweşandin e. Ew zimanê hilweşandinê û ew zimanê hev bi hevdu dikevin, hevdu birîn dikin, hevdu dêşînin, ew ne zimanê rexnan e. Rexne ne bi vî rengî bi rastî di civaka me de gelek mefahîm ne şaş me nas kirine. Rexnegîr dibê Wexta ku tiştekî bigire, bixwîne, xweşik şîrove bike û ew xalên îcabî û selbî tê de xuyakirin bide û rola wî û xwestina wî ji vê nivîsê çi û çi tişt di nav xêzên wî de û di pişt perdê de hene dibê aşkere bike. Lê hema em ne bi vî rengî, em hevdu hildiweşînin, em dibê em rexnan dikin. Belê. Baş e mamoste can ji xwe du berhemên we jî hene niha li ber çapê ne. Em nas bikin di derbarê wan berhema naverok. Bi rastî ê min bîtir ez li ser civakê ez dinivîsînim. Tiştê bûyerên ku îro dibin belkî her pirtûkeke min tiştek tê de hebû, rengek tê de hebû. Efrîn, Kobanê, Serêkanî ew êşên me di nav pirtûkê min de hene. Meygeha can Bîtir em naxwazin ser heta ku çap bibe em e ew nêzî 20 helbestan e. Ji van bûyerên ku li herêma me çêdibin êş û azarên gelê me ne. Bêtir neteweyî ne mamoste can ew meygeha can. Ne min got yanî netewî ne û bîtir ez li ser mîrovahiyê dinivîsînim. Nama min ji wêje mîrovahî ye bi rastî. Lê hema evînî jî tê de hene û yanî tu dikanî bibêjî gelek gelek reng tê de hene erê. Meygeha Can berhema din mamoste Can. Berhema din ya ku wê bê çapkirin. Erê min nav lê kir Meygeha Can. Belê. Erê me dest pê kirî anha em e nêzik daxine çapê jî. Belê. Belkî gelek gav me tê de avêtin, me bi dawî kirin tenê ma çap kirin. Nêzik înşallah wê çap bê. Baş e. Piştî wê jî ez ê ya xwe ya erebî çap bikim. Ya yekemîn bi zimanê erebî Wemîd Ruh. Belê. Ji xwe bi navî wê helbestê min kirî Wemîd Ruh. Wê yekema ew ê dîwana yekem bi bi zimanê erebî. Erê bi rastî pir hevalê min ereb hene. Belê. Ana carna ez darim reqa wan deran dibê ka em me tiştê te nexwendine. Em bi kurdî nizanin bixwînin em dixwazin tiştê te bi erebî bixwînin. Belê. Îcar carekê hevalekî min î helbestvan e, xwest hema helbestekê bi erebî min yek jê re wergerande erebî di pişt re mamoste Ciwanê Evdal jî di vê koşka keseran de wergerandî, silavê me jî jê re wergerandî erebî. Belkî nêzik ez karibim gelek helbestê kurdî jî wergerînim erebî. Belê. Di plana we de ev yek heye mamoste? Erê ez dixwazim wergerînim erebî hineka ji we helbestên xwe yê. Lê hema helbestê min erebî jî hene. Ew bi taybet erebî ne ew ne. Yanî ez gelek cara ez dibêjim tiştê ku bi erebî tên gor çanda erebî, gor xwendina me ji civaka erebî û çanda erebî re ez bi erebî dinivîsînim. Û tiştê gor çanda kurdî ez bi kurdî dinivîsîm. Ez nikam wergerînim cem xwe. Lê hema wergerandin piştî nivîsê e dibê ez wergerînim. Baş e. Dema me jî hindik ma em li helbesteke bi zimanê kurdî ji we guhdar bikin. Çi ecêb e ev dinya. Çi ecêb e ev dinya. Kerem bike. Pelên hişk û qerz û ha li bayê payîzê siwar in. Rojên xweş û geş bi lez Çi zû ew rê wî dar in. Xewnên kedî û bêbask li pişta şevê bar in. Mîrovên hekîm gewre di civakê de şar in. Çima xwînmij sitemkar ji ser axa me nar in. Kedkarên kedwendayî roj û şevê li kar in. Her paliyên bextereş li dawiyê bêpar in. Karwanên rêwendayî ji gêjbûnê xewar in. Gotin bidû tengahiya ferec ferehî dibar in. Va gêrikên rêxistî bi hev re alîkar in. Dema em ne li hev bûn xêr û bêrên me xwar in. Ka me çi daye ser hev, hîn em ji hev ra mar in. Ol û êl em perçe kirin, lê neyarê me har in. Xwezî şêwra me yek ba, ji hev ra ne dilsar in. Berevan bin li pişt hev, qey dijminên me çar in. Çi ecêb e ev dinya, zordarên me tetar in. Saet xweş mamoste can dema me jî nema mamosteyê hêja dê dawiyê tu bixwaz gotinekî bê ji kerem bike. Ez bi rastî wek min gotî anha me got xwendin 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 ez sê cara dibêjim xwendin ez dubare dikim ji ber ku giringiya xwendinê Îro di civaka me de yanî tiştekî ecêb ez bala xwe didimê ew nifşê nuh pir dûrî xwendinê dikeve. Ev ya gelkî giring e em li xwendinê vegerin û ez dawî jî ez xêr û xweşî ji her kesî re dixwazim û bi taybet ji gelê me re û dawiya van aloziyan bê hinekî gelê me jî rehet bibe. Bi rastî deh 12 sal 13 sal derbas bûn gelê me pir êşiya. Û piranî jî bûn penaber. Lê hema em dibêjin welatê me xweş bê û em bi hêvî ne ê li derva jî vegerin li vir bi xweşî jiyan bikin û spasiya karmendên bûyer dikim û spasiya te jî dikim. Gelek spas ji bo te helbestvan û çîroknivîs Can Îbrahîm ku îro ji Timêvanê Bûyer FM her wiha bernameya Şevhest. Her wiha gelek spas ji bo we guhdar û bînerên hêja. Bi vî awayî bernameya Şevhest li gel min ez Şev Hesen bi dawî dibe. Ta xelekek dî li hêviya me bin bi xatirê we.